Hotel Qaqortoq sapaatiummat iserfigalugu kaagisunnialaaq kaffisunnialaarlu tipisiassaapput. Kaagiliarnermik unammisitsisoqarpoq. Aajunalu ajugaasoq taanna kuanninit ostekaagiliorsimavoq. Kuanni ostekaagi sanavara. Aatsaat misilippara kuanni atorlugu taamatut sanallugu. Tillykke! Virkelig flot. Pilluarit, kusanarluinnarpoq. Takusiuk aajuna ostekaagi kuannilik kusanarluinnaqqissaartoq. Tukummeq Mølgaardip ajugaanissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Oo, tupaqaanga, ilimaginngikkaluarpara, nuannerujussuaq. Asuki aatsaat misileriarakku aamma kuanni atorlugit. Taava nalornilaarlunga qanoq issanersoq. Kisianni Kattaartuugimaarpunga. Qaqortormiut suli amerlanerit kaagiliullaqqinneqqusaarnermi peqataarusussimagaluartut aaqqissuisoq oqarpoq. Der har været flere, der har søgt, men vi har valgt at have en begrænsning. Amerlanerit peqataarusussimagaluarput killiliisariaqarsimavugulli. Tassami kaagit 100 misilissinnaanaviannginnatsigit, taamaammat amerlatigisunik nerinissaq ajornakusuussagami. Taamaammat pissusissamisoortumik killiliineruvoq. Piffissaliussaq eqqarsaatigalugu kaagillu qanoq amerlatigisut maaniissinnaanersut eqqarsaatigalugit. Mette Blomsterbergimut kalaallit kaffilleriaasiat nutaarsiassaavoq. Det var lidt nyt for mig, det her, når I holder kaffemik, at man så bare kommer og går sådan. Uannut tamanna nutaarsiassaalaarpoq. Kaffilleraangassi orniguttariaannaavoq, qaarsillatutullu misigisimagaanni ingerlaqqittariaannaalluni. Tamanna torrak, Danmarkimut tamanna ingerlateqqissavara. Så hvis man er stop. Aaqqissuussineq iluatsilluaqimmat kingulliunngitsoq akunnittarfiup pisortaa oqarpoq. Så det er hverken første eller eneste eller sidste gang, vi laver det her. Tassa taamak aaqqissuussinerput siulliunngilaq, kisiartaanngilaq, kingulliunanilu. Mette Blomsterberg aatsaat nunatsinneeqqaarnermini silamik eqquilluarsimaqigami pinngortitaq inuillu attortissutigisimallugit oqarpoq. Taassuma aamma nunatsinniinnini kingulliunnginnerarpaa. Det er min allerførste gang i Grønland. Det er i hvert fald ikke min sidste gang. Aatsaavissuaq Kalaallit Nunaanniippunga, tamannalu kingulliunngilluinnarpoq. Tulliani ilaquttakka ilagissavakka maaniinninnut tunngatillugu ataasiinnarmik ajorusuuteqarpunga, tassalu taakku ilaginagit kisimiikkama, tamanna kukkuneruvoq. Qaqortumi kaagiliullaqqinneqqusaatoqarnerani Nancy Jensen nummer 2-nngorpoq, Bertha Ane Hansen nummer 3-nngorluni. Ajugaasoq 2014-imili kaagiliornermik nuannarisaqalersimasoq kaagiliortuassagavoq. Nuannerunartittuaannarpara siunissami atussallugu taamatut. Kisianni periarfissaq takutikkumaarpaa.